Россия физическэй культура уонна спорка туйгуна, Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка түүлээх үлэһитэ туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэлээх, Таатта Уолбатыгар 9 оҕолоох ыалтан төрүттээх уустаах Уус Алдан улууһун кэптэнитигэр тренер Григорий Константинович Дьячковскайга, Курбуһахха Иннокентий Федорович Мигалкиҥҥа хайыһар оскуолаларын ааспыт Анастасия Семеновна Михайлова эдэр оҕо саастарыттан физкультура уонна спорт эҥэрдээх. 1989 сыллаахха Академгородокка Новосибирскайга тиийэммит биһиги Универсиада Дальнего Востока, Сибири, Казахстана и Средней Азии диэн хаһун ааттаах элбэх студеннар кыттыылаах универсиадаҕа тиийэммит эстафетаҕа бастаан турардаахпыт. Онно биһи хамаандабытыгар Калачикова Ольга, Лыткина Надя, Гоголева Нюргияна буоламмыт эстафетаҕа бастааммыт онно бастакы улахан ситиһиини көрдөрөммүт тренербитин наһаа үөрдүбүппүт. Хайыһарга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киллэриллэн ааспыт үйэ 89 сылларыгар өрөспүүбүлүкэ таһынааҕы күрэхтэһиилэргэ ситиһии, кыайыы көтөллөөх кыттыталаабыта, Иркутскайга Улан-Үдээҕи буолуталаабыт орто анал үөрэх кыһаларын Дальнай Востоктаах хайыһарын суолларын чөмпүйүөҥкэтэ призерэ, Кемеровоҕа уонна Новосибирскайга ыытыллыбыт Дальнай Восток Сибиир универсиадатын чөмпүйүөҥкэтэ призерэ, Саха сирин абсолютнай чөмпүйүөҥкэтэ уонна тоҕус төгүллээх чөмпүйүөҥкэтэ. Хайыһар киэҥ суолугар өрөспүүбүлүкэ түүлээх тренердэрэ Харитонов Павел Павлович, Платонов Дмитрий Николаевич таһаартаабыттара. Наар урут физруктар, физруктар дьээдьэ буолаллар этэ. Арай биһиэхэ кыыс физрук кэлбитигэр бары дьиибэргээммит. Оскуола оҕото барыта дьэ секцияҕа суруттарбыппыт. Бу хайыһар секциятыгар киниэхэ суруттаран баран дьэ аан бастакы улахан тренировкалары саҕалаабыппыт. Ол курдук биһиги сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммыт биһи дэриэбинэбит Уолба оскуолатын аҕыс кылаастаах оскуола оҕолоро тиийэммит Ытык Күөлгэ 10 кылаастаах оскуола оҕолорун барыларын кыайаммыт соһуппуппут. Бастакы нүөмэрдээх Дьокуускайдаах педучилищены бүтэрэн республика урожайыгар бэһис нүөмэрдээх оҕо спорт оскуолатыгар Саха государственнай университетын физическэй культура уонна спорка институтугар преподавателлээбитэ. 2014 сылтан күн бүгүнүгэр диэри адаптивнай физическэй культура уонна спорт киинигэр аҕыс сыл дириэктэрдээтэ, тренердэринэн көҥүл тустууга Эрчимэн Макаровынан, чэпчэки атлетикаҕа Василий Аленовынан, оҕунан ытыыга Петр Андросовынан, пауэрлифтиҥҥэ Петр Давыдовынан, олорон волейболга Константин Гаврильевынан киэн туттар. Өрөспүүбүлүкэ спорка министрэ Михаил Гуляевы кытта ол 2014 сыллаахха сүүрэн-көтөн адаптивнай киинэ астарбыттара. Туруорбут сыалларбын барытын ситистим дии саныыбын. Ситиһэн иһэбин. Биири, биири толоро иликпин диэх. Ол балаана бу центр аһыллыбытын кэннэ Михаил Дмитриевичтиин мечтайдаан үчүгэй баҕайы центр проегын оҥорбуппут. Центр адаптивной физкультуры и спорта. Онтуойбун оҥорон бараммын түүннэри-күнүстэри мечтайдыыр этим. Туох улахан спортивный объект адаптивный спорт онно барыта доступно, инвалидностаах киһи атын киһи көмөтө суох киирэр, тахсар, онно эрчиллэр, бэйэтин тэҥнээхтэрин кытта сылдьар. Ол центры хайаан да тутуллуо диэн эрэнэбин. Спорка уһуйбут тренердэриттэн ырааҕы көрөн, үлэни былааннааһыҥҥа уһуйуллубут, өрөспүүбүлүкэҕэ спорт сайдыытыгар дьоһун кылаатын киллэрсэ сылдьар Анастасия Семеновна Михайлова иннигэр туруоруммут сыаллара-соруктара олоххо киирдинэр, баҕа санаалара туоллунар.